ad yeqwu ussan-agi ineggura n yunyu 2013, leqdic usmekti n Meɛtub Lwennas yettwanɣan s leɣder 15 n lesnin aya i Tala Bunan, rrif n At Dwala, i tmurt n Leqbayel. Mačči kan i tmurt n Leqbayel ara t-id-smektin, imi aṭas n tdukliwin deg udles i d-iheggan leqdic i lmend n waya, di Marseille, di Paris, d tamiwin nniḍen n ddunit. I Tizi Wezzu, ad d-tili yiwet n temlilit ass n letnayen deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer ɣef saɛtin, anda aṭas n wid ara iḥeḍren u ara d-ihedren ɣef umecwar i iɛac Meɛtub Lwennas. Deg At Dwala, tidukliwin n yidles d tid ilemẓiyen n ddayra dduklent ar tama n la fondation yewwin isem-is akken leqdic ad d-yili d amerkanti. I taddart i t-id-yeǧǧan, Tawrirt Musa, asmekti n Meɛtub Lwennas yettawi-d yid-s leḥzen, lɣiba-s, leḥzen, lmut-is iɣawlen, akken ɣ-t-id-nnan wid i t-issnen, wid t-ixulḍen, neɣ wid t-iqerben i umi ara d-nsel. Lwennas seg wasmi s-d-necfa tura nekkni meẓẓiyit, les années 80, on l'a pas côtoyé parce que avec sa génération, ur t-nessin ara mliḥ. Bon, xas taddart-nneɣ nekkni meẓẓiyit. Mais seg i s-d-necfa, Lwennas, il était extra, yettɛawan ameɣbun, mkul yiwen yettak-as lgusṭu-s, d aqrur yettqeṣṣir akked-s, d tamɣart yettqeṣṣir akked-s, d aderwic yettqeṣṣir akked-s. Mkul yiwen yettak-as lgusṭu-ines. Daɣen am akka, win yesɛan tameɣra, yesɛa ṭṭhara, yesɛa lḥaǧa, toujours yettbedda ar tama-s, toujours yettbedda à ses côtés, y a pas de problème, mačči d argaz yessemɣaren iman-is, mačči d yeɛd, akini nekkini wexxar-iyi syagi, ah, lefwayi-agi, n'importe qui, ad d-hedreɣ ṭṭbab-agi, n'importe qui yeɛba akked-s, n'importe qui yettqeṣṣir akked-s. Il est simple, modeste. Il est simple, il est très simple. Mais nekkni, amek ara ak-d-iniɣ, nekkni, ccɣel nesɛedda-d akk, xas nesɛedda-d akk, mais ccɣel d targit. D targit kan. Mbeɛd turgamt, ccɣel d targit, am wakken ur d-nesɛedda ara. Iruḥ, akken iruḥ. Voilà, nekkni am wakken ur d-nesɛedda, xas nesɛedda-d akk, mais am wakken ur d-nesɛedda ara. Ccɣel d targit. Alors, ayen i k-d-nniɣ, mazal. Ayen i k-d-nniɣ, mazal. Alors, fell-as yeɛfu Rebbi, kan, ya Rebbi di lǧennet, d ayagi. Fell-as yeɛfu Rebbi. Tura nesmektay-d, ad t-yerḥem Rebbi, nesmektay-d fell-as s wayen yelhan. D argaz n lɛali, d awixir. Surtout l'ambiance, ixeddem l'ambiance, tiḥkayin, d leɣna, et cetera. Aṭas n leḥwayeǧ. Yettnimi mliḥ taddart. Mliḥ, mliḥ. Segmi iruḥ d akca ssiniḍ ahan dayen tekfa ddunit. Un grand visionnaire. Ouais, c'est une très, très grande perte. Cfiɣ-as, meẓẓiyeɣ, cfiɣ-as bien, teqsiɣ yid-neɣ bien. Mačči bnadem yessemɣaren iman-is. Iḥemmel-iken. Iḥemmel-aneɣ bien. Xas ad neqdec, nefṛeḥ et tout, mačči d, mais au fond de nous-mêmes neḥzen. Parce que l'événement, ma ad nesmekti d lmut n Lwennas, nxeddem, nxeddem kan, am akken qqaren, axaṭer ilaq ad nkemmel ar zdat, ur nberru ara i ṭṭbel deg waman. Netta, ad t-iṛḥem Ṛebbi, weḥd-s yessaweḍ ayen yessaweḍ. Nekkni, xersum d ciṭ-agi, ad neṭṭef deg wayen umi nezmer, deg ubrid deg wayed yebɣa ad yili netta, wala ad yili ugdud azzayri s umata, ugdud la Berbérie akken ma yella. Ça veut dire, amek ara k-d-iniɣ, iḥemmel la famille-ines. Ça veut dire, yesbanay-d toujours, netta yesbanay-d iman-is belli il est le protecteur de ses petits frères. Parce que nekkni neḍḥa-d d atmaten-is imecṭaḥ, parce que baba akked baba-s akked daɣen ɛemmi nniḍen atan di Lezzayer, yesseɣzef Rebbi di leɛmer-is, yiwen-tt-id mazal, ɛemmi-agi. Nesɛa, neḍḥa-d akk d iwḥiden. C'est des uniques garçons. Iwḥiden akk deg yexxamen. Iwḥiden. Alors netta, ccɣel c'est l'aîné n watmaten-is. Donc il est, pour nous, c'est un protecteur. Yettḥarab fell-awen. Yettḥarab fell-aneɣ, u ça veut dire, même nekkni nettḥulfu belli, asmi yella, nettḥulfu s lqima-s, nettḥulfu s rrehba-ines, nettḥulfu s nnat-ines. Donc, c'est pour ça que asmi yemmut, ça nous a vraiment, akken ṣṣeḥ, j'ai perdu mes parents, Mmuten imawlan-iw, d ṣṣeḥ, sḥassfeɣ, ma asmi yemmut Lwennas, ẓriɣ ggujleɣ. Axxam n Meɛtub Lwennas i Tawrirt Musa yezga yesɛa ɣef teɣzi n useggas inebgiwen am wigi i d-nemlal, i d-iruḥen i Tubiret, d yiwet la chorale igerdan n taddart Iwaquren, tɣiwant Umalu, ad d-nsel i kra n wayen d-cnan dinna. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision. Isem-nsen isem-iw kul tizayt.